নমস্কাৰ মই কৰবি দাস আৰু আপোনালোক সকলোকে GEA টিউটৰিয়েলছৰ আনিটি ভিডিঅ'লৈকে আজি স্বাগতম জনাইছো সো আজি মই ডিসকাস কৰিব লগা টপিকটো হৈছে ফাৰ্স্ট অফ অল মই এপিমাৰ্স ডিসকাস কৰিম আৰু আফটাৰ এপিমাৰ্স মই গ্লাইকোলাইসিস আজি ডিসকাস কৰিম সো এপিমাৰ্স কি হয় মই লাষ্ট ভিডিঅ'ত অলৰেডি জনাইছো যে ডি গ্লুকোজ এল গ্লুকোজ আছে যি দুটা স্ট্ৰাকচাৰ হৈছে ইনানশিয়ামাৰ্স আৰু ইনানশিয়ামাৰ্স কি হয় দে আৰ মিৰৰ ইমেজেস অফ ইচ আদাৰ সো এটা যদি আমি এপিমাৰ্স কি হয় জানিব লাগে আমি ফাৰ্স্টত ডি গ্লুকোজ স্ট্ৰাকচাৰটো জানিব লাগিব ডি গ্লুকোজ স্ট্ৰাকচাৰটো হৈছে কি আমি জানো যে গ্লুকোজ ইজ আ কম্পাউণ্ড হ্যাভিং 6 কাৰ্বন এটমছ সো এটা ফাংশনাল গ্ৰুপ এলডিহাইড থাকে এজ এ ফাংশনাল গ্ৰুপ গ্লুকোজত সো এইটো যেহেতু এলডিহাইডটো এইটো কাৰ্বনত আছে সো দিস কাৰ্বন উইল বি টেকেন এজ দ্য ফাৰ্স্ট কাৰ্বন সো এটা 1 2 3 4 5 and 6 সো এতিয়া ডি গ্লুকোজৰ স্ট্ৰাকচাৰৰ লগত আমি যদি গ্যালাক্টোজৰ স্ট্ৰাকচাৰটো কম্পেয়াৰ কৰো দেন দুইটা স্ট্ৰাকচাৰ যদি আমি চাবলৈ যাওঁ দেন গোটেই স্ট্ৰাকচাৰটো সেম হয় বাট কাৰ্বন নম্বৰ 4 ত देयर इज अ डिफरेंस কাৰ্বন নম্বৰ 4 ত देयर इज अ डिफरेंस যে হাইড্ৰোজেনটো ইয়াতে আছে ৰাইট সাইডত whereas হাইড্ৰোজেন ইয়াতে আছে লেফট সাইডত সো এই দুটা স্ট্ৰাকচাৰক কি বুলি কোৱা হয় এই দুটা স্ট্ৰাকচাৰক C4 এপিমাৰ্স বুলি কোৱা হয় C4 কিয় because duita structure compare korunte everything is same and only there is a difference in carbon number 4 so enekwa structure jar gutekhini structure same hoy but they differ in a single carbon atom those two structures are known as epimers aru carbon number 4 ot different hoar karone hihodok C4 epimers boli koy eti ami jodi ifale sao yate d mannose draw kora ase aru glucose aru mannose hok C2 epimers boli koa hoy এটা ইহতে দুইটা যদি C2 এপিমাৰ্স হয় দেন ইহতে কোনটো স্ট্ৰাকচাৰত ডিফাৰ কৰিব বা কোনটো কাৰ্বন নম্বৰত ডিফাৰ কৰিব দে উইল ডিফাৰ ইন কাৰ্বন নম্বৰ 2 ইয়াতে H আছে অন দি লেফট সাইড whereas ইয়াতে H আছে অন দি ৰাইট সাইড সো এই দুটা স্ট্ৰাকচাৰক C2 এপিমাৰ্স বুলি কোৱা হয় সো এখিনি হৈছে অ্যাবাউট এপিমাৰ্স মানে কি আৰু আমি আৰু এটা মই কথা ক'বলৈ বিচাৰিছো যে আমি যেতিয়া কম্পেয়াৰ কৰি আছো স্ট্ৰাকচাৰ গিটা আমি ম্যানোজৰ স্ট্ৰাকচাৰটো গ্যালাক্টোজৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিলে নহব ইয়াতে আমি এজ এ বেস স্ট্ৰাকচাৰ গ্লুকোজ লৈছো সো গ্লুকোজৰ লগত আমি দুইটা স্ট্ৰাকচাৰ ইন্ডিভিজুয়ালি কম্পেয়াৰ কৰিব লাগিব সো গ্যালাক্টোজৰ লগত যদি ইয়াক কম্পেয়াৰ কৰো কাৰ্বন নম্বৰ 4 ত ডিফাৰ কৰি আছে আৰু ম্যানোজৰ লগত যদি আমি কম্পেয়াৰ কৰো দেন কাৰ্বন নম্বৰ 2 differ kori ase so glucose and galactose are known as C4 epimers and glucose and mannose are known as C2 epimers so eneka structure jar gutei to structure to same e thake but eta single carbonot hihote differ kore মানে লেফট সাইডে থাকা কম্পাউন্ড রাইট সাইডে পাবা বা রাইট সাইডে থাকা কম্পাউন্ড লেফট সাইডে থাকা যায় সো হেনেকা স্ট্ৰাকচাৰজক কি বুলি কোৱা হয় দিস আৰ অল নোন এজ এপিমাৰ্স সো এপিমাৰ্সৰ বিষয় এখিনি পঢ়িলে সাফিশিয়েন্ট হয় সো এটা আমি আমাৰ নেক্সট টপিকলৈকে যাওঁ সো মই কৈছিলো যে ইনানশিয়ামাৰ এপিমাৰ্স হৈ যোৱাৰ পিছত we will move on to the metabolism part of carbohydrates আৰু metabolism of carbohydrates যেতিয়া আমি পঢ়া ষ্টাৰ্ট কৰো ফাৰ্স্ট অফ অল আমি সদায় পঢ়ো গ্লাইকোলাইসিস এটা গ্লাইকোলাইসিস কি হয় জানিবৰ কাৰণে আমি ওয়াৰ্ডটো চাব লাগিব গ্লাইকো ওয়াৰ্ডটো আহিছে from the glucose and lysis মানে হৈছে গ্লুকোজৰ ব্ৰেকডাউন সো গ্লাইকোলাইসিস মানে কি say it is the breakdown of glucose and glucose je breakdown hobo kiholoke breakdown hobo it will get converted into pyruvate aru pesot ei pyruvate tor ki hobo hetu depend koribo glycolysis to anaerobic condition ot hoy asile na hetu aerobic condition ot hoy asile আমি অলরেডি জানো যে anaerobic condition মানে হৈছে in absence of oxygen আৰু aerobic condition মানে হৈছে in presence of oxygen so যদি glycolysis to হৈ আছিল anaerobic condition then this pyruvate will get converted into lactate আৰু যদি glycolysis হৈ আছিল in aerobic condition then this pyruvate will get converted বা oxidized into carbon dioxide and water আৰু এই process টো আকৌ আমি পঢ়ো another Krebs cycle বা ইয়াক citric acid cycle বুলিও কোৱা হয় আৰু TCA cycle বুলিও কোৱা হয় এটো এটা বেলেগ ধৰণৰ মেটাবলিজম আফটাৰ গ্লাইকোলাইসিস আমি Krebs cycle পঢ়িম এতিয়া এই গ্লাইকোলাইসিস টো কোড হয় আৰু তাৰে অকমান বিষয় জানি লওঁ so glycolysis occurs in the cytoplasm of the cell আৰু এই গ্লাইকোলাইসিস টো 10টা টোটাল ৰিঅ্যাকশনস থাকে and all the enzymes which are involved in this 10 reactions are present in the cytoplasm so glycolysis hobo karone jikhini amak enzymes lage gutekhini cytoplasm portion of thake cellor aru he karone glycolysis always occurs in the cytoplasm etia glycolysis of
EMP pathway বুলিও কোৱা হয় ইয়াক কিয় EMP pathway বুলি কয় বিকজ তিনিজন সাইন্টিষ্টৰ বহুত বেছি significant contribution আছিল towards the discovery of glycolysis আৰু সেই তিনিজন সাইন্টিষ্ট হৈছে Emden Meyerhoff and Parnas যিটো কাৰণে glycolysis is also known as EMP pathway so কেতিয়াবা question on glycolysis বুলি নিদিও explain EMP pathway বুলিও দিয়ে so that is the same of glycolysis এতিয়া আমি entire process of glycolysis to sum in detail so হেতু সাবৰ কাৰণে আমি জানিব লাগিব যে entire glycolysis is divided into how many stages মই already ক'লো যে 10 sets of reactions আছিলে but হে 10টা reaction আমি divide কৰিব পাৰো the first phase is known as the energy investment phase second phase is known as the splitting phase and third phase is known as the energy generation phase so ইয়াৰ পৰা নাম গিটাৰ পৰা আমি গম পাওঁ যে glycolysis or process of ATP use hobo or ATP production hobo so jikhine steps on ATP use hobo as a form of energy hekhine energy investment phase or under dia hoise tar pisot glycolysis to split hobo into two compounds he phase to splitting phase boli koy ar last ot jot energy production hoy in the form of ATP he phase to energy generation phase boli koa hoy so etia glycolysis starts with the conversion of glucose to glucose 6 phosphate so glycolysis starts with the conversion of glucose to glucose 6 phosphate a conversion of jetu enzyme involved hoy ase hetu hoise hexokinase aro hexokinase eta ATP use koribo and it will convert it into ADP moreover hexokinase of magnesium as a cofactor lage for showing its activity so glucose will get converted into glucose 6 phosphate mane glucose or jeto 6 number carbon ase tate eta phosphate group addition hobo aru ei phosphate group to kor pra ahise etu ei je eta ATP use hol tar pra he eta phosphate group ahi glucose 6 phosphate bonise yate ketiaba hexokinase thake otherwise glucokinase thake so ketia hexokinase hobo or ketia glucokinase hobo hetu janibo lage hexokinase thake in all cells of the body but glucokinase thake only liver cells on aru jodio tomar body কম amount of glucose ase hetu jodi ami utilize koribo lage ba glycolysis koribo lage tete hexokinase action ot ahibo pare but glucokinase action ot ahibor karone amak more amount of glucose lage at least 100 mg of glucose jodi utilize koribo laga ase tetia glucokinase in action ahe and that too in the liver cells so ami normally pohu jeta glycolysis pohu ami likhu je glucose gets converted into glucose 6 phosphate with the help of this enzyme hexokinase aru etu eta irreversible step hoy mane glucose 6 phosphate aru glucose dibo noare so glycolysis je 10 ta reactions asile tare 3 ta reaction completely irreversible hoy aru 7 ta reaction reversible hoy It next reaction to hoise eta isomerization reaction jot glucose 6 phosphate will get converted into fructose 6 phosphate so since it isomerization reaction hoy so the enzyme which is involved is phosphohexose isomerase and it is reversible hoy mane fructose 6 phosphate can again be converted into glucose 6 phosphate Eta yar pisot ako ahibo eta irreversible step which gives you fructose 1,6 bisphosphate. Mane 6 number carbonate to phosphate asile ako eta first number carbonate to phosphate ahi goise. Fructose or 1 number carbonate to eta phosphate ahise. Eta jehetu aru eta phosphate ahise so aru eta ATP utilize hobo yate. Aru magnesium আৰু এনজাইম যেটো ইনভলভ আছে হেতু কোৱা হয় PFK মানে phosphofructokinase so this is মই লিখি দিছো phosphofructokinase আৰু এটো এটা irreversible reaction হয় এতিয়া মই যে আগতে ক'লো যে 3 types of divisions আছে 3 types of phases আছে এখিনি লগতে যেহেতু এনার্জি ইউজ হল এখিনি
কি ফেজ বুলি কোৱা হ'ব এখিনি এনাৰ্জি ইনভেষ্টমেন্ট ফেজ বুলি কোৱা হ'ব হৈ গ'ল এনাৰ্জি ইনভেষ্টমেন্ট ফেজৰ পিছত কি আছিল স্প্লিটিং ফেজ আছিল স্প্লিটিং মানে এটা স্প্লিট হ'ব this fructose 6 phosphate will get converted into two compounds আৰু এই splitting to কৰিব an enzyme which is known as aldolase বহুতে এই aldolase to carbohydrate aldose লগত কনফিউজ কৰি দিয়ে but this is aldolase which is an enzyme আৰু aldose হৈছে carbohydrate য'ত aldehyde as a functional group থাকে so সেইটো এটা different term so aldolase fructose 1,6 bisphosphate convert কৰিব into glyceraldehyde 3-phosphate আৰু dihydroxy acetone phosphate মই phosphate to P বুলি লিখি আছো so dihydroxy acetone phosphate এতিয়া মই কৈছিলো যে glucose is a 6 carbon molecule আৰু glucose convert হ'ব into pyruvate which is a 3 carbon molecule তেতিয়া আমি গম পাম যে fructose 1,6 bisphosphate লৈকেটো হেতু 6 কাৰ্বনে হৈ আহি আছিল ইয়াতে যে হি স্প্লিট হৈ গল it will get splitted into 3 carbon molecules দুটা মলিকিউললৈকে স্প্লিট হ'ব আৰু দুটা মলিকিউলত 3 কাৰ্বন থাকিব এই দুটা আকৌ ইন্টাৰচেঞ্জেবল এই দুটা আকৌ ইন্টাৰচেঞ্জ হ'ব পাৰে now the entire process of glycolysis will be continued by glyceraldehyde 3-phosphate so ultimately কি হয় dihydroxy acetone phosphate যে আছে হি আকৌ কনভাৰ্ট হৈ glyceraldehyde 3-phosphate এ বনিব so এতিয়া আমি যদি কন্টিনিউ কৰিব যাও আৰু এই ফেজটো স্প্লিটিং ফেজ বুলি কোৱা হয় হল আৰু ইয়াতে যে ইন্টাৰ কনভাৰ্জন হ'ব তাতে এটা এনজাইম আছে যেটো এনজাইমক ফসফোট্ৰাইওজ আইসোমাৰেজ বুলি কোৱা হয় সো এটা আমি কন্টিনিউ কৰিম গ্লাইকোলাইসিস কোনে কন্টিনিউ কৰিব গ্লিচাৰলডিহাইড 3-phosphate so eto energy investment phase hoy gol ekhine splitting phase hoy gol after splitting phase yara jiman khini likhim hekhini ki phase hobo energy generation phase that means a sequence of reactions are all ATP produce hobo aru ATP je produce hobo ATP form to produce hobo pare NADH form to produce hobo pare so this glyceraldehyde 3-phosphate will get converted into 1,3-bisphosphoglycerate and kune conversion koribo that is glyceraldehyde 3-phosphate dehydrogenase dehydrogenase enzyme ase that means yate eta NAD reduction hobo to NADH NAD mane ki nicotinamide adenine dinucleotide so yar pra ako NAD will ultimately give you ATP molecules eta NAD pra ami 3 ATP molecules generate koru so eta hoy gol 1,3-bisphosphoglycerate eto reversible step hoy gol yar pisot another reversible step 1,3-bisphosphoglycerate will get converted into 3-phosphoglycerate এতিয়া 1,3-bisphosphoglycerate মানে দুটা ফসফেট আছিলে তাক কি হলকে কনভার্ট কৰা হল 3-phosphoglycerate মানে এটা ফসফেট গ্ৰুপ কমি গল যেহেতু এটা ফসফেট কমি গৈছে না মানে কি হৈছে ADP will get converted into ATP আৰু এটা কোনে কৰিব this will be done with the help of phosphoglycerate kinase Kinases for enuka enzyme hol jone phosphorylation reactions help kore eto eta irreversible step next hobo 3-phosphoglycerate will get converted into 2-phosphoglycerate ar eto kora hobo with the help of the enzyme phosphoglycerate mutase hoy gol yare ekku ATP ADP involve hoi na thake Next, after 2-phosphoglycerate, it will get converted into phosphoenol pyruvate.
আৰু এটো কৰা হ'ব with the help of the enzyme enolase হৈ গল with the help of the enzyme enolase 2-phosphoglycerate will get converted into phosphoenol pyruvate. The last step of glycolysis is that this phosphoenol pyruvate will get converted into pyruvate with the help of the enzyme pyruvate kinase. যেহেতু kinase enzyme আছে already কলোৱে ইহতে phosphorylation reactions ত help কৰে that means ইয়াতে আকৌ one molecule of ADP will get converted into ATP. So this is how glucose, which is a 6-carbon molecule, gets converted into pyruvate 3-carbon molecule. And I already first কৈ দিছো যে 1 molecule of glucose will give you 2 molecules of pyruvate. এটা question to আহিব পাৰে যে এইটো sequence of reaction এটা pyruvate হে produce হৈছে আৰু এটা pyruvate কেতিয়া produce হ'ব মই যে কলো glyceraldehyde triphosphate reaction to continue কৰি লৈ যাব. But as a dihydroxyacetone phosphate asile he nije ko reactions continue na kore but he nije glyceraldehyde triphosphate olake convert hobo and ultimately ako one round of reactions solibo which will give you another molecule of pyruvate. And already mo koluwe je a pyruvate to fate to kihor upor depend koribo je he anaerobic condition ot hoy asile glycolysis ne aerobic condition ot hoy asil jodi suppose anaerobic condition ot glycolysis hoy asil এখিনি সেম থাকিব anaerobic হোক বা aerobic হোক বাট যদি pyruvate to lactate লকে কনভার্ট হৈছে that means glycolysis to anaerobic condition হৈ আছিল আৰু যদি glycolysis to aerobic condition হৈ আছিল the a pyruvate to গৈ oxidize হ'ব to give you carbon dioxide and water যেটো আকৌ আমি Krebs cycle ত পঢ়ো so এখিনি আসলে glycolysis ৰ বিষয় divided into 3 phases energy investment phase splitting phase energy generation phase আশা কৰো সবে বুজি পাইছা so next video tot aru anata bhal topic eta loi kene apnalokor agot ahim hi so jodi video to bhal lagise like share aru subscribe kori dibo